Matilde de Flandes, reina consorte de Guillermo I desde 1066 a 1083 y la primera reina consorte de Inglaterra desde la conquista normanda. Adeliza de Lovaina, reina consorte de Enrique I. Leonor de Aquitania, reina consorte de Enrique II de Inglaterra. Berenguela de Navarra, reina consorte de Ricardo Corazón de León. Isabel de Angulema, reina consorte de Juan Sin Tierra. Leonor de Provenza, reina consorte de Enrique III de Inglaterra. Leonor de Castilla, reina consorte de Eduardo I de Inglaterra. Margarita de Francia, reina consorte de Eduardo I de Inglaterra. Isabel de Francia, reina consorte de Eduardo II de Inglaterra. Filipa de Henao, reina consorte de Eduardo III de Inglaterra. Ana de Bohemia, reina consorte de Ricardo II de Inglaterra. Catalina de Valois, reina consorte de Enrique V. Margarita de Anjou, reina consorte de Enrique VI. Isabel Goubel, reina consorte de Eduardo IV. Ana Neville, reina consorte de Ricardo III. Isabel de York, reina consorte de Enrique VII. Catalina de Aragón, reina consorte de Enrique VIII. Ana Bolena, reina consorte de Enrique VIII. Jane Seymour, reina consorte de Enrique VIII. Ana de Clevis, reina consorte de Enrique VIII. Catalina Howard, reina consorte de Enrique VIII. Catalina Parr, reina consorte de Enrique VIII. María I, reina de Inglaterra como cuarta monarca de la dinastía Tudor, siendo la primera mujer en ocupar el trono por derecho propio, excluyendo los reinados disputados de Matilde I. Isabel I, reina de Inglaterra después de la muerte de su hermanastra María I. Ana de Dinamarca, reina consorte de Jacobo I. Enriqueta María de Francia, reina consorte de Carlos I. Catalina de Braganza, reina consorte de Carlos II. María II, reina de Inglaterra después de la Revolución Gloriosa que dio lugar a la deposición de su padre, el rey católico Jacobo II. Ana de Gran Bretaña, reina de Inglaterra luego de la muerte de su cuñado, el rey Guillermo III, quien no tenía hijos. Carolina de Ansbach, reina consorte de Jorge II. Carlota de Mecklemburgo-Strelitz, reina consorte de Jorge III. Carolina de Brunswick, reina consorte de Jorge IV. Adelina de Sajonia-Meiningen, reina consorte de Guillermo IV. Victoria, reina de Inglaterra a los 18 años, tras la muerte sin descendencia legítima de sus tres tíos paternos. Alejandra de Dinamarca, reina consorte de Eduardo VII. María de Teck, reina consorte de Jorge V. Isabel Bowes-Lyon, reina consorte de Jorge VI. Isabel II, reina del Reino Unido desde su ascenso al trono en febrero de 1952, hasta su muerte en septiembre de 2022. Gracias por unirte a nosotros en este apasionante viaje a través de las reinas y reinas consorte de Inglaterra. ¿Cuál de estas reinas es su favorita? Déjanos saber en los comentarios y continúa explorando el legado fascinante de la realeza británica.